Belai kheno kirimasingcha lahar patimungo langma chokha siniya nukya sikla khoroksa, umor wngano 30 ni simi 30 ni swk. Patimung Teliamura thana bai khopjak Khamting Bari amchaio. Patima rwksao sawi mankha, Teliamura ni hor bwthainai Brindia rokni khuktwi sawi mankha, Assam Agartala National Highway Road, Boromura Khamting Bari amchaio thwi laliling bokhorok mojgi ongkhorjak, siniya nukya sikla khoroksani mang kwthwi klaijak mankha. Teliamura bwkhakse sak hamnogo twlangmani yagulo barjao tongnai saknainai kwthwi hwnwi saklai rwkha. Hor bwthainai Brindia ni khuktwi teibo sawi mankha, thwinai sikla no jephuru mankha, aphuru no bini bokhorokni mojgirok engkhakjak. Koktwma sinmani paithak jora tei siklani sinimung sawi maya khun romwi najakha, Bormura ni twikhrengo tukuwi kiphilwi phaimani jora bono obo hai patimung patikhana. Tabuk a siklani mang kwthwi Teliamura sakham nokni morgo tonijak. Bahai khwlaiwi TR01AW 5914 number ni bike lahar patikha, abono twino chiri naimungo ongkhorjak police. Phiyaba hor bwthainai Brindia rokni bwkhaktwi uansukmung wngkha, mungsaswk malkhung kotorma bai thutai rwjakma bagwino obo hai khe kirimasingcha lahar patimungo langma chokhana o sikla. বা কিভাবে হয়েছে? আমরা একটা কল পাইছি 112 থেকে, আগরতলা থেকে, যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বড়মুড়া। গিয়ে দেখছি আমরা ওএনজিসির সামনে, অল্প সামনে, নার্সারি, ফরেস্ট নার্সারির সামনে একজন বাইকের থেকে রাস্তাতে ছিটকা পড়ে রয়েছে। মোটামুটি বোঝা যাচ্ছে বড় গাড়ির সঙ্গে ধাক্কা লাগিয়া পড়ছে, মগজ টগজ বেরিয়ে গেছে। বাড়ি বা কোনো পরিচয় কিছু? বাড়ি হয়তো চম্পকনগরের দিক থেকে আইছে। এও এখানে স্নান করতে আইছে বড়মুড়াতে, স্নানের জায়গাটা, এখানে স্নান সেরে বাড়িতে যেতেছে। তো কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? পরিচয় পাওয়া গেছে। বয়স কত অইবো আনুমানিক? বয়স আনুমানিক 30-32। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.